Ladies and gentlemen, welcome to your big game preview. My name is Ajo, and today we're live inside Hilltop Fast Food. Hilltop Fast Food, yeah. Charlie, this place there, you know say Panta Fabrizio, I always dey chop before I talk, so I always dey come Hilltop Fast Food. This accent dey be Hyundai accent too. Hyundai accent. Allow me. Hyundai accent. You see, I dey tell you, I dey do my advert today. Hyundai accent, I beg. Please. The T for be silence T, so fat food. Charlie. I go go for you. But guys, if you come here, everything from dem get what? Wrap, pizza. Pizza. I go chop some before you see pizza there. Catfish. Oh, yeah. Full version, bro. Danny. I like am. Oh, Charlie. I love am. You see, fried rice is my favorite for here. Hilltop. Fried rice. E dey be wa. I come here, I go chop before I go shoot. Jollof, banquet, tilapia, fufu, then salad. Yeah. Wow. Wow. But Nigerians too come here. We get them dishes for here. Beke too, live band, everything. Everything dey there. The Nigerian go make I mention your Cho song give you. Make you no vex o. Mwe mwe. If I dey mention the name, mwe mwe. Like mwe mwe. Mwe mwe. Just like some shape, be like, as they describe. I like to describe. Yeah, you saw it there. Yeah, mwe mwe. So guys, Hilltop Fast Food, we dey here live for your big game preview. Arsenal versus Manchester City. They say nothing brings people together like food. Oh, yeah, so food down. Hilltop Fast Food. Yeah. Didi food in Kwa for you guys. Oh, Charlie is still here with us. Charlie, yeah. Be like we dey milk you today. I tell you. Yeah, yeah. But we mean each here. So no, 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 Charlie, e dey be, e dey be, e dey be. Charlie, he no be cow, but we dey milk am. Charlie, cross country game. Oh, but e be bar, e be bar, e be bar. I go Charlie, welcome. Yeah, yeah. Everything good. Charlie, big game. Arsenal versus Manchester City. Mikel dey face him puppy again, Danny. Where you see say this game can be won? In midfield, defense or attack? This game, first of all, it will be very boring game. Oh. Oh, yeah, yeah, yeah. Very, very boring game. Why, why? You see, the people wey dem dey like tactics, dem go enjoy this game. Yeah, like, but the people dem wan enjoy football, this no be the game for you. Okay. Yeah. We see am last season. Now see, Mikel try, then you no dey see puppy in top. Wey last season be like he crack the code. And to crack the code, no, it means say e for play in a way that is not usually his style. The way, yeah. E for adapt to what him puppy dey do. And be very similar thing wey we go see on Saturday. Now the truth of the matter be say Pep too dey fear. Now I be fair. Now for now he dey fear. Yeah, last season, Pep no score one goal against am. Yes. No be say win sef. You no even score a single goal. Wait till Arsenal no win the league. Charlie, some things dey like that. But Pep no score a single goal against am. Goal, yeah. With that one, you see, he will need to change something if he wants to get. To be frank, the players wey dem come this season, Savinho especially, he be very different from what they had last season. In fact, last season, that when they lose Mahrez fresh, so they no get like pure winger for the right hand side. This time, Savinho dey give am option. Doku too dey there, Grealish dey there. He knows the Grealish dey intense, but it will be. I think it will follow the same pattern of what we saw last season. Okay. Very conservative game, two teams not giving too much away. It will come down to fine, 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 fine margins. Like set pieces? Like, yeah, set pieces or some mistakes. But to be frank, you see, the reason why you don't see a lot of mistakes in games like this, players are not, they are very low risk games. So the pass wey De Bruyne go see say Haaland dey, no. He go weigh the pros and cons. If he give this pass wey Haaland no control, I mean, say e be turnover for Arsenal, then sideways. Yeah. So no idea. Yeah. Nobody won't give too much away. So me, it go very low scoring game. I'm looking like a draw. I'm looking at it. Make I tell you guys one thing wey be very interesting. You see, Fish and Ojo be one of producers. Ojo be Arsenal fan, Fish be new Man City fan. New. Anytime we dey talk about, yeah, yeah, he be latter day saint. He say, anytime we talk about City Arsenal, then they fight for behind the scenes. Fish tell me say, you no force me say make I can't stress support Manchester United. I see Madrid City, I say I go Manchester United. Baba Andy, this game come early for Arsenal because of my injury problems now. Oh, see, if you want to win the league, no match is quite earlier for you. Chelsea faced City at a point in time when they were not even, you know, gelled up. So anytime you had Man United face Liverpool when they were not even gelled up. Yeah, as for Manchester United, even match day 10 crowd, they go score. Charlie, Man U people dey do house o. They shine, massa. Well. So the daddy of positional play is going to face his students. So it will be the teacher versus the students. But I like what Mikel has been doing for the past 2 years. He has been, you know, changing some varieties of that positional play. Pep, you know, what control, quick pressing. But Mikel dey add what, conservatism to his own. Right now, if Arsenal dey score one goal, sef, rest assured, there's no way. You go fit here. If you play even 3 days more, when they scored against, that was Spurs last week, in the 65th minute, I just knew there was no way Spurs were going to come back. You understand? So that be the thing wey e dey make Pep right now dey go fear am. Pep and Pa dey go face Arsenal. Then yesterday after their match, Dias was saying, "Oh, we are going to face them. We will score them." For the first time ever, City players are saying they are going to face Arsenal and they are going to score them. Mind you, me, you remember last year, last two seasons, the game City won at Etihad 4-1. Stones, I think they had gone to play an international game, and then Rice said, "Oh, we dey go face you squad," and then Stones said, "Ah, we get match." That is the difference now. Yeah. They didn't care about Arsenal two seasons ago, three seasons ago, four seasons ago. They had played 15 EPL games. Arsenal had won only three. The last 15, like, EPL games between them, Arsenal had won only three. City had won 11. So they didn't really care about Arsenal. But for last season, him my brother talk, they didn't even score a single goal. The only goal they scored against Arsenal was in the Community Shield. That one, Palmer. You understand? So you can see City really, really dey struggle against Arsenal right now. And I hope Mikel no go continue what he go do there last season. He has to attack City. You know what I mean, for there. I'll go. Andy mentioned something about Pep being daddy of positional play or position play. He still dey do that thing because he always argues here right now. He dey do what? Movement and variations and what? Even this season, Pep always dey go with long ball. Transitional play, like you always say. Transitional play. Yeah. We are not seeing the possession style of play, tiki taka. We always go with the what? Transitional play. So I just, this game, I do believe in midfield battle. You wey your midfield go be solid, wey you go fit handle the balls, because we won't see both possession wise, like this 60-40. We won't see this particular side dominating. Both teams will go with long balls. If they no dey fit take past the middle inside, they will support with their wings. So the midfielders, the goalkeepers. So the two goalkeepers really go play huge part in this particular game. Yeah. Even last week, Ederson gave an assist to what? Yeah, Haaland. So if your defense bed for just a second, a typical striker or maybe a winger go fit what? Punish you. So I still believe in the midfield battle for this particular Rice dey come back, right? Yeah, yeah. Declan Rice be available, but Odegaard no be available, but Jorginho go fit do the work. Even Kai go fit draw back, can do the work. So I think there won't be a possession like what Danny was saying, possession, beautiful football, tactical game, midfield battle, and necessary two coaches will go with long balls. But then speaking of goalkeepers, be like Pep students all dey go with ball playing. I watch, I'm in Chelsea coach right now, Sanchez, he goes long to the winger straight. Right? And I see how he's sipping and enjoying. Cool. Yeah. But drink, but drink. He's going long to the winger. So when it comes to this player, these coaches, always your keeper will be what? Ball playing. Yeah. You can't restrict them. No, you see, the thing be say, and I'll make a quick example. They carry Ramsdale a couple of seasons ago. Yeah. In ball playing, no should I reach like that. Top like that. But Arteta was able to let the team function without forcing him to. To do it. With that one, it was sort of a disadvantage because when they were playing from the back, Ramsdale was not involved. Now, when you have a goalkeeper that is comfortable playing from the back, it means you have an extra player in the middle block. Yeah, the middle. So you have either your two centre backs split, goalkeeper comes in, that's a three back, and then an extra player will drop, which is an extra passing option for the middle block. It's essential for teams who want to progress. If you want to go long to, you have a goalkeeper who can hit a target. He can find whoever, the big man up there, hit a long ball to him. So that's just where we've reached in football. Like, if it's something we do right now, we will just for accept am. Every Pep do that, you know. Yeah, yeah, yeah. Pep bring all this. You know, should I be Pep? It day before. It day before. But he made it big. Let's say. Not necessarily. See, the life, it be like cycles. Yeah, Pep, he bring them back by winning with it, not necessarily bringing it back. Yeah. When you start winning, you have to win. People will follow you. It be something we did. But even Courtois started learn that thing. Yeah, yeah, learn how to go long. No, learn am. Very direct. All right. So make I ask this question. Now we are all saying Saliba be world class or probably above average. defender right now. Being dey try for the league inside. But what about Gabriel? We bash him before. 2 years last season, we bash him say make he improve, and now he has improved. But nobody's giving him that PL. Andy, why? Before I go to Daniel. So I have been one of the biggest, you know, haters on, not hater, haters. Hate, yeah. So haters on Gabriel because I felt he was the weakest link in the Arsenal, like, you know, centre back pairing. Saliba from Lyon, Marseille, when he came last two seasons, he just slotted into the team. He's so Liverpool coach. Slot. Yeah. He was so calm and composed on the ball, and you could see some glimpses of mistakes. That last two seasons when Arsenal bottled the league against Southampton, at Fulham, he nearly gave away a ball. He was doing some little, you know, mistakes here and there. So last season he came in, scored six goals. He scored a goal at Liverpool. He scored a winner at Spurs. This season too, he has scored a winner at Spurs. So he's proven all of us like really, really wrong. And it was in the PFA team of the season. Yeah. And now he plays for the Brazilian national team. So he's really proven all of us wrong. And I feel now we should give him the flowers. Okay. If he's doing well, we should give him the flowers. Yeah. If he no dey sit up, we dey bash him. And I really, really like the ball he dey play right now. To me, this season, he dey sit up pass Saliba sef. Saliba, you understand? The truth is, if he dey, we for talk. He no dey sit up, we dey bash him. Bash him. He dey sit up, we for bash him. Or he dey sit up, we no for bash him. And I'm really happy. Make I talk about Calafiori, the other back players. Timber, he's playing like a player possessed. Against Spurs, he was my man of the match. Because see, tackling, drive, like everything. See, what be name sef, the other one, the Brighton guy who has come to Arsenal. Ben White. Ben White. A centre back now playing as a right back. Yeah. Consistency for 3 years in a row. What Mikel has done, fine. I always bash him that he has not won the league, but he has improved these players so, so much. Yeah. You understand? For Ben White to even rush the England national team, saying that he won't play because he knows his worth. He won't go and sit on the bench for someone else come and play. You understand? So I'm really happy for Gabriel, and I feel right now he's a world-class player. We have to give it to him. He's not there yet, but to me, he's a world-class player. I will agree. Yeah, so Ajo, the past two seasons, yeah. The other day, I asked you that what's the real definition of world class? Yeah, because now everybody is using world class. Yeah, I really want to know the real definition of world class. If Gabriel is a world class, then Maguire is also a world class. No, because Maguire really proved him body for Leicester City, where he come Manchester United. Now where Gabriel dey. Yes, so the world class as well. To me, I need a teacher, maybe a lecturer who is going to teach me the meaning of world class. Because now the one who say he's above average. See, the fans are doing it. Odegaard, some Arsenal fans say he's a world class player. We dey cool. Then say Cole Palmer just last season, he scored 30 plus goals. Palmer is world class player. We go take am like that. So right now, if you say the world class, but then where do you stand on this? No, I dey, I go go him back because right now, where do they take dash? Yeah, they take dash. Like, then the players no dey. Then times be Messi, Ronaldo pay them. The players no dey. So that one today they talk about somebody say Saka, Saka be world class. Yeah. Saka be really good player, but he no be world class. Like, world class. They say Yamal be world class right now. Charlie, the players no dey. The players no dey. We should be serious about the name. The name dey spoil am here. But make I ask this question. Next one. How do you stop Haaland? For we all, but where I start with Danny first, because we saw the Inter game, they kept him kind of silent. So Arsenal can do same. Last season, but look, he just scored them. Last season, how many goals Haaland scored against Arsenal? Zero. Zero, zero, none. And so they stop him. Okay. Last season, he faced, no be last season. Yeah, was it last season? In United. No, Madrid. Madrid. Two games. How many goals Haaland score? Okay. He no score. They stop him. We see before. So Mikel go fit do am easy. You go fit do am. Like, Haaland be top class finisher. If you can stop the supply coming in, and or you have the two things. One thing is stopping the supply coming in. Second one be if you have somebody to be on him, physically present. Yeah. So like Acerbi, he's big, he's strong, he can match him. The spaces for him to close were not that wide, so you go fit match up Haaland. Okay. Rudiger did the job. Last season, Saliba, Gabriel did the job on him. Maybe the same Saliba. Look, Gabriel, he dey like this physical contest. Yeah. Like, that's what he dey like. So if you want do your body like you, oh yeah, he go do plus you. And I really believe that Arsenal. The thing is, this is the sort of game that, as I said earlier, will produce a lot of chances. Yeah. So once the chances are limited, Arsenal have a good chance of stopping Haaland. And I think it will happen again. All right. I'll go. May I come to you? So where Arsenal go fit exploit City in weakness? In defense, where the weakness even dey at all? City, Ajo, this season, they don't really get weakness for dem defensive setups because dem play four matches, dem concede three goals. E no be bad. Dem concede three goals. Dem play against teams wey dem get deadly attackers. Even Brentford, dem get one or two attackers. Yeah, Wissa and Mbeumo wey on a good day, dem go fit score brace sef. So I no go talk say, but I go fit mention the midfield because Rodri no be fully fit. If I should say Rodri no be fully fit, e dey need more game time. No preseason. Yeah, no preseason after the Euros resting. So I think Arsenal should use the middle of the field because Kovacic no be somebody wey this season e no bad, but against Arsenal you no go fit talk say, oh, he can control the game. You bab. So I think the midfield, Arsenal should just use the midfield. Then Arsenal too, they are going to miss the service of Odegaard. Yeah, obviously. Yeah, but the availability of Declan Rice, Partey, then maybe a sub of Jorginho, they have upper hand in midfield as compared to this City current team. Yeah. Okay. Right, Danny, this question will go very interesting because right now Pep dey Manchester City, everything dey go well. Give I'm sure Chichi Bekistani and co start thinking about life after Pep Guardiola. I want us to chip in this convo with him. Like, what's the plan for them if this man left her? Because if breaking news comes to say Pep left her, oh, we all go happy. We all go happy because this guy, he can't touch me for the league side. He make the league farmers league. Now be farmers league. Oh, yeah, be farmers league. So, no be farmers. Like, you feel like Oh, be farmers league. Easy, easy. One, two, three, four, five. Ajo. No, you see, they want See Haaland. If they against people, they want force. Farmers league no be say one person. It's about competitiveness. Yeah. Okay. You understand? Okay. Yes, City go win, but City dey go neck to neck plus Liverpool. Plus somebody. Twice. City dey go neck to neck plus Arsenal. If they give gap like that. Yeah, so Farmers league be buying them. So, Bayern go fit win like five Andy games. I'm asking you, those years, in 10 years, United would win like eight. Was it Farmers League at that time? No, it was still very competitive. Competitive. United had won eight in 10 years. It was very competitive. Wow. Because who was, no, you see, that's why I say it's not about the winner. Okay. It's about the competition. Yeah. About the competition. Yes. So, But in Germany, they also get competition. How? How? Those days, How? Dortmund used to. Dortmund used to. That's one they bottle, Andy. Give me, they bottle it like three or four matches. Can you mention? Can you mention? Bayern won what, 11 in a row? Yeah. Ah, that's very bad. Out of the 11, how many times was a title decided three games to the end of the season? Never. How many times? Oh, just a few. Just a few. That's not competitive. Yeah. But in the Premier League, I can tell you, all the times Man City won with Pep Guardiola, with the exception of Ole Gunnar Solskjaer when he won with 19 points, and then Ole when he won, yeah, Ole and then Mourinho. Mourinho. That was the only time that Man City had an easy ride to the title. They had to contend with Liverpool a couple of seasons. Yeah. They had to contend with Arsenal in these last two seasons. So it's not, that's not a farmers league. Okay, now. So back to the question, life after Pep. You know, how they start make they start the plan without and who you go suggest say make them bring about because it go happen. Oh, it go happen. Very soon. I feel like it go happen. It go happen, And for me, I can't wait. But to be frank, these Arabs, they know what they need. Like they really build this team. Let's not act like Pep has taken the standard to a different level. Yeah. But in the 5 years before he came, when the money came, they win the league twice. You dey bab. And even the Leicester City season sef, the one Leicester win, no? Yeah. It was sort of Man City way then. Man City really mess up that season. They were defending champions, they mess up. Everybody shocked for Pellegrini. Yeah, yeah. So you know, be say it's not like, yes, Pep has taken the standard up there, but the people who are doing the hiring, me, I trust say if Pep left, they get plan already. To be frank, they just know the, because we all know say, if you read the stories, you know say they were planning for Pep, even with Mancini, with Pellegrini, they know say Pep dey come. Yeah. So the same way if they left, plan for somebody. By now, so who you go make it come replace am? Suggest any name off head wey go fit come. Enzo Maresca. Hey. No be a 5 years contract with Chelsea there. Yeah, then Oh, settings. The 5 years just settings. Like Enzo go go. Watch out, 1 year. This you know. Nah, kawa hammer off. But I know what your take on am quick one. Then we move. I feel Nagelsmann. Nagelsmann. Yeah, from Germany. Yeah, Nagelsmann will be good. Okay. How many dem go Jimena go win the Jimena coach? Oh, no, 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 no. Because no, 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 no. Right now, where dem catch, dem try catch, you know, big club. They are not there yet. Okay. Dem try catch big club. Then for take some time. So they need, you know, a world class coach or a coach that is getting there. And the Nagelsmann is getting there a bit. So that Girona coach there. Okay, so, still on you. When it comes to one of the boys, wey dem be masters of half spaces, Bernardo Silva. Every preview we don't really talk about him, but he will come then he impacts the game. How big will it be in this game for City and Pep? Because Pep dey rely on every big game, they go for this guy for half spaces to kill the opponent. Pep always says that his best signing at City, aside Gundogan. Oh, yeah. He always says this, and then I just don't understand. But so when was that? The 2018-2019 season, when they won the league on the last day, that is against Brighton 4-1, and the Liverpool season. I got to see that now this guy is very, very important. He struggled within the very first season. You know, the Monaco season, he come out from Monaco, he was a big boy. He was thinking he was a big boy. He came to City and he struggled within the very first season because of Yaya Toure was there and some Fabian Delph, all those players were in the midfield. But see, every big match, the Community Shield, he just came in 5 minutes. See how he just jump head the ball. He can head, he can shoot, he can do anything, passing. Where we dey underrate him so much because he not get the aesthetics. Football, they be very sad if you not get the aesthetics, like the aesthetic looks. You know, they shut up plenty. You know, get social media following. The only They not gonna mind you. You understand? But I feel that as Pep talk, you know, aside Gundogan, where he sign him, he then this guy KDB have been his best signing at City ever. Okay. Where this guy go deliver? Arsenal had to find a way around him. Not even Haaland or even De Bruyne. Make them forget about Haaland and De Bruyne. De Bruyne can have a stinker. The FA Cup, without Kobbie Mainoo doing so much, he had a stinker. The FA Cup, Varane, if Varane then he tackle Haaland, stinker. But Bernardo Silva, that game he was pushing through. He was the only player that was pushing through to get a goal for them. So I feel Arsenal really has to, you know, watch him very well. He be true player, very sleepy player. Like player, you can't really Like the read way him. True, true. Oh yeah, you can't really like read him. So then for really watch him. Okay, this one's with Danny, and I go make account if I come to Danny. Rico Lewis be 19-year-old boy. Wey, you see how they hype Yamal. Yeah. People dey hype them are youngsters. But this guy, the club they play, no be big like that. City no be big, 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 big like that. And the PR be minimal for them. Yeah. But the way they play this season, after they groom am, how go be very wonderful to me. How Yeah, you so see I am? just, paper wey go come, then the guy there as a right back. But if you watch the match, he's not playing as a right back. Invert. He go fit invert as a midfielder, even as an attacker, double 10. Frimpong So also. I don't know how Pep dey coach the guy, but you see, with Pep, every season, the new guy wey e go jump. Even this first four games, you are not seeing Foden. Yeah. Last season, Foden. This season, the young guy dey come inside. Xavi. So all go with coaching. Yeah, coaching. How to coach players from average player to become a good player, average player, world class. So as for Pep, you can't just doubt him. A new season, new ideas, and how to coach a player. Yeah. Danny, I know you're a fan of Havertz. Oh, big, big fan. For me, I'm He's never a fan of. He make Big, no mind big, now. big. Oh, no, fan. Havertz still dey lack a lot for me, but so far so good. See, if the system suit him, so he dey play well. And I've always said that as a false nine, Kai will score one and miss just like Jackson, but he won't get that bashing. What about in game make he improve to get to that world class status? 'Cause I know you really like him. Me, I dey see your tweet. Wow. It be the finishing bit. That be well. For me, that's all he lacks. And especially because of the position he's playing, it means more chances will fall to him. So it be the finishing bit. But aside that, see, if be Chelsea wey dem no understand the player dem buy. Okay. The guy, ball sense for the league inside, he be top five. Me, I dey tell you. Yeah. He be very intelligent. You can't understand the league like that. Look, the boy, then he be Johan Cruyff talk say what you do on the ball. Every player has an average of about, is it 3 to 4 minutes on the ball during the 90 minutes. The rest of the time be what you dey do off the ball. What Havertz dey do off the, look, Havertz be the reason why players like Saka dey enjoy, Odegaard dey have some freedom. Like even where he go move, where he go stand, how he go drag defender away, all these things be intelligence. Then things, yeah, you go fit coach them, but the player in instinct, the in-game intelligence too dey count. Reason dey why if let's say Gabriel Jesus dey play in the center forward, Arsenal for change the way dem dey play. Yeah. Because he can't, you know, if he give you what Havertz dey give you. And on top of that too, Havertz be big. Right now, he improving physicality, he go fit hold that play. Like the guy there, he be, if I get pa, he dey my team inside. If I get pa, he dey my team. But with correct coach. You trade him for what? Thank you. But with correct coach. And the thing to be say, you make some statement. Be, look, there's no player on the face of this earth that if the system doesn't suit them, they will flourish. Okay. Yeah. It be something wey dey. Yeah. All the good players wey we dey praise them, no. It be sake of they get good coach wey dey. We've seen times in this guy, The time Tata Martino come Barca, all of a sudden, they no dey sit up. Yeah, some people dey the team inside, we dey ask for body say, Messi say, "Who this?" Who this? Then Saka no pa, like everything. So look, bottom line is, yeah, the players get talents and everything, but the coaching and the system too go bring the best out. That be why they like Bruno Fernandes so, because so far, coaching hasn't been fair to Bruno. Yeah. Coach has been fair to Bruno. Which of them? Bruno thrives in chaos. That be Bruno in ball. So like they like the ground ground. Bruno dey like that. Are you trying to say Bruno under Pep he will struggle? E no be say he go struggle, but typical example like Grealish, aesthetically he will not please us, but he will be functional. I don't know if you dey bab me. Like Grealish at Aston Villa was more exciting to watch, but for City people dey talk say different instructions, yeah. But nobody for here get footballing sense pass Pep, and Pep is not stupid to be starting him every game. It means say he dey give him something. You dey bab what I dey talk. So aesthetically you go watch him like, ah, what he dey do, but he dey do something. That be the same thing. If Bruno gets very structured manager, he will be functional, but he will not be as interesting to watch as well. We limit the boom boom we dey play. Now go come in. What you dey think then? So, about Kai, you see, I talk say the EPL when it comes to positioning, nobody get am pass am. E just for be clinical enough, movement of the ball, nobody no do pass am. E just for add goals, where the goals to, e go come. Even numbers no be bad. Than in numbers for Arsenal, e no be bad. E no be striker, but if your man go fit give you 10 plus goals a season, e no be bad. A big deal. E no be bad. The way people dey criticize am, maybe especially always Chelsea fans. Chelsea fans. Chelsea fans. Me, I think Chelsea fans check like guy where you then your ex Sean. Yeah, but Kai hasn't been fair to Chelsea. You know why? Why? Now, good question. You see, we go fit even talk say you be legend. We go fit argue that thing for you. See, you scored the winning goal for you to win champions. Second one. Yeah. Then the club say they just make you go. Not for half problem plus we the fans. When you go even unfollow Chelsea for social stuff. Why not for unfollow Chelsea? No, I mean, Danny, come on. You see, you give me something we see, you see, we dey feel you. Ajo, see, what you want with the champions, bro? The champions really happen. Ah, so ah, Danny, come on. Why they insult and make Ajo, Ajo? We dey here where we hear say, we dey here where we hear say Chelsea board they wanted to sell him. Yes, but why? No problem dey. Why? Because they are sucking everybody away from the Abramovich era. No problem. But with the fans, with the you get vibe. No, no. You can't spoil the vibe, but like Chelsea, Kepa, I will take five more. No get vibe. Oh, then we get vibe. No, you boys spoil the vibe. Yeah, you always criticizing. But you see, okay, Andy, come in. You wrap up. You don't expect him to, you know, have this love for Chelsea when your owners came in and made this woman go. Marina. Marina go. That be off football vibe. No, no. You then we get, see, my problem. You then we get vibe with it. You win Champions League. See, boys left us. Why they no unfollow Chelsea? They no unfollow we. They still dey follow we. See, you go unfollow for Instagram, Twitter. Oh, nah, like that. You can't. You no want see anything. He doesn't want to see anything. Okay. Yeah. So we dey wrap up. Breaking news drop for here. It be very interesting on pro. Man City could be expelled from all competitions. The EPL, the always scored. I dey feel the throw. Yeah. I join position. If they are found guilty. Oh, right. But I dey hear say Man City go do the Martins again. Nothing go happen. Then in this case, take you up on this issue, this court issue with Man City. Okay. The allegation that will come to Agogo. Maybe bullshit thing. Yeah. Wow. In like, e no dey make sense give me, and it's being blown out of proportion. No. All this could be, could be. Yeah. Then they try everything dem power take can stain somebody in legacy. Okay. Boga, e no be Pep e go hold club in players in my leg, make them go get that one extra point. Yeah. E no be the financial fair play rules that gave them an advantage. Like, Charlie, these things, do your investigation. If me see on a level, I really believe say if the thing was like conk, like proper, proper something there. Ah, they talk chair say they will take give in the 2 years. You chair right now, you start. Do the thing, if the thing come out fine. But every day, I dey talk around the thing like this. Me until the verdict come, me I no dey. So I go on fire. Nothing Yeah, so Mourinho talk say you tap City dey place, you go tap do investigation, you take results come. Ajo, apply am. What be the waiting? Since you go take over years, go do investigation, meaning you get valid points where you go fit take valid proof. Yeah, sanction, but you still dey there, court, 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 so then judgment dey go come. Okay, guys, so we go end for here on your big game preview. Arsenal versus Manchester City. Guys, but here, Hilltop Fast Food. Yeah, so Panta Junction. Yeah, Panta Junction. If you dey come from Koforidua, If you dey count from, yeah, all those sides, Bantang Junction, your right side. Yes, yeah, from Eastern Region. Yeah. So guys, but from Accra, your left side. Your left side, yeah. Quick, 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 quick. We'll see you. We out.